Саха сиригэр физкультура уонна спорт сайдыыларыгар улахан хамсааһыны таһааран сайдар суолу тобулбут Саха СССР Министрдэрин Сэбиэтин физическэй культура уонна спорка комитетин председателинэн үлэлээбит Николай Николаевич Тарскай төрөөбүтэ үбүлүөйдээх 100 сыла киэҥ далааһыннаахтык, өрө көтөҕүллүүлээхтик бэлиэтэннэ. Пушкин аатынан библиотекаҕа Николай Николаевич Тарскай олоҕун айымньылаах үлэтин көрдөрөр быыстапка туруорулунна. Уһулуччулаах тэрийээччи, салайааччы оҕолоро, сиэннэрэ, чугас аймахтара кыттыыны ыллылар. Воспоминания у меня связаны с отцом. Например, когда мы проживали на улице Каландрашвили. Почему помню этот двор, в том числе, что связано с отцом. Он ездил в командировки и, предположим, привозил теннисные шарики китайские, я хорошо помню, или из папье-маше сделанный меч в ножнах. Вот. По тем временам для Якутска это были достаточно редкие вещи. Мой сын женился на Тарской Людмиле Александровне. Вот эта семья Тарские, сына Тарского, мы как-то сразу нашли общий язык. Николай Николаевич Тарскай быыстапката кэрэхсээн көрбүт сылдьыбыт дьоҥҥо үгүс үтүө өйдөбүллэри сахта, дириҥ ис хоһоонноох история тиһиллэр үйэлэргэ өлбөөдүйбэт чахчылары кытта билиһиннэрдэ. Физкультура спорт уһулуччулаах тэрийээччитэ, салайааччыта күн сирин көрбүт ыам ыйын аҕыс күнүгэр сарсыардааҥҥы сэрдэгдэр эрээкэлэр көхтөөхтүк ыытылыннылар. Кыайыы болуоссата сарсыардаҕын сэрээкэни оҥорууттан бэйэҕин кыайыыттан саҕалаа девизтээх дьонунан, ыччаттарынан туолбута көрөргө үчүгэй буолла. Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьев сөбүлүүр хамсаныыларынан сэрээкэни ыытта. Салгыы сэрээкэни ГТО оонньууларыгар Россия абсолютнай чемпиона Игнатий Чомчоев, Россия чемпионнара, призердэрэ күн устата үчүгэй туруктаах сылдьыы хамсаныыларын көрдөрдүлэр. Университет преподавателэ Лия Дмитриева флешмобу салайда. Отлично! Оп! Оп! Хоп! Николай Николаевич Тарскай аатын ахтаммыт бу хасы даҥ хэрэклэбин хаҕалаатыбыт. Куоракка хайынын тухары хүрбэттэн таха площадка күнүн ахсын хасы даттан зарядканыдар булуохпут. Николай Николаевич Тарскай видео дулаахтарыгар Уруй! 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 Эрчимнээх хамсаныылар тымныы тыаллаах күнү билиннэрбэтилэр, сэргэхситиини үөскэттилэр, олоххо тардыһыыны күүһүртүлэр. Туймаада стадион киириитигэр турар Николай Николаевич Тарскай памятник бүүһүгэр сибэкки дьөрбөтүн ууруу долгутуулаах түгэнигэр үгүс киһи сырытта, өрөспүүбүлүкэ салайааччылара, депутаттар Николай Тарскай хаан уруу аймахтара, биир дойдулаахтара ахтыылары оҥордулар. Он всего 4 года руководил спортивным движением в нашей республике. И вот за этот короткий период времени, всего за 4 года, он сделал физкультурное движение в нашей республике массовым, и его деятельность, она стала легендой у нашего народа. Николай Николаевич Тарскай 100 сылыгар аналлаах үөрүүлээх мунньахха уһулуччулаах государственнай общественнай деятель 100 сылыгар аналлаах үөрүүлээх мунньахха Николай Николаевич Тарскай олоҕун үлэтин билиһиннэрэр түгэннэр болҕомтону ыллылар, ахтыылар оҥоһулуннулар, эҕэрдэлэр этилиннилэр. Николай Николаевич Тарскай үйэтитиигэ үлэлэспиттэргэ махтал тыллара дуораһыйдылар. Инникитин даҕаны бу 100 сыл ааста диэн тохтоон хаалбакка, нэһилиэгиттэн саҕалаан улууһуттан республикаҕа үлэ күүскэ бара турар буоллар диэн. Бу улуу киһи салалтатынан үлэлээбит дьоллоохпун. Муоҕар үйэнигэр райком комсомолун бастакы секретарь этим уонна спорт физкультура председателэ этим. Онон саха икки улуу киһитэ Егор Дмитриевич Кычыга ортатынан комсомолга уонна Николай Николаевич Тарскай ортатынан бу физкультураҕа үлэлээбитим. Биһигини мунньан кэпсэтэр этэ. Спорду айыннары туһунан уонна спорт массовай буолуутун туһунан уонна саха норуота дьоллоох доруобай буолуохтаах диэн. Кини грамотатын бутутан миин наҕараадалаабыта, илиитинэн баттаабытын билдьайдыбыт. Улахан айылҕаттан айдарыылаах өйдөөх эбит. Бу бастакы грамотатын мен бэйэм биэс сыллаах ахсыс күөнэ Вали баттааннаах бу баар. Таарыскайга тугу оҥордубут уонна Таарыскайга тугу оҥоруохха сөбүй диэн. Бу биирдэ случайно Москва сылдьаммын эргэ кинигэлэри атылыыр маҕаһыыҥҥа 1954 сыллаахха Николай Тарскай төрдүс курска үөрэнэ сылдьан манна кини национальнай көрүҥү уже студенны сылдьан үөрэппит. Бу что такое штанга? Аһаарда бороҕоҥҥу ду ханна ду бу Кондратьев хапсаҕайдыы сылдьар уонна бу Местников ыстана сылдьар. Ону мин маны бу журналы уолугар бэлэхтиибин. Айар кинигэ кыһатыгар республика чулуу дьоно сериянан саҥа тахсыбыт Николай Тарскай кинигэ сүрэхтэниитигэр кинигэ автордара Наталья Мордовская уонна суруналыыс Петр Павлов кинигэ хайта оҥоһуллубутун туһунан кэпсээтилэр. Биллиилээх государственнай уонна общественнай деятель Саха сиригэр физическэй культура уонна массовай спорт хамсааһынын төрүттээбит талааннаах тэрийээччи, салайааччы, СССР физическэй культуратын туйгуна Николай Николаевич Тарскай төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах дьаһаллар төрөөбүт күнүгэр ыам ыйын аҕыс күнүгэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыытылыннылар.